Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp hơiêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng Sang Mđung Rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp. Čar Quảng Nam mâo 14 xã knông lăn mơ̆ng dua kdriêk jĕ hŏng čar Sêkông, leh čar Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Thŭn 2018, čar Quảng Nam kčah hdrăm trŭn mrô 48 kơ mđĭ kyar bruă dŭm mkra dŭm xã knông lăn bi mguôp hŏng mđĭ ktang bruă kriê mgang klei êđăp ênang klei jĕ giăm hlăm krĭng. Êngao giăm 5 thŭn trŭt mčhar hdrăm trŭn, krĭng knông lăn čar Quảng Nam hruê anei mâo klei mlih hĭn leh. Mnuih ƀuôn sang dŭm djuê ana ƀiă čar Quảng Nam hruê anei mâo klei đĭ kyar, mâo klei hdĭp trem đao hĭn. Grăp boh gŏ êsei gĭr ktưn kơ klei duah ƀlơ̆ng, tlaih hĕ klei ƀun knap rơ̆ng kjăp. Mbĭt hŏng anăn, mnuih ƀuôn sang krĭng knông lăn mbĭt hŏng kahan knông lăn mkŏm jing tliêr kjăp klei khăp hơiêng kahan mnuih ƀuôn sang bi đru răng mgang knông lăn krơ̆ng kjăp tar tluôm. Xã La Dê kdriêk Nam Giang čar Quảng Nam, jĕ ala čar Lào, hlăk ti lăn đĭ kyar pia ngă ruĕ bruă rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Ară anei, hriê ti xã knông lăn anei amra ƀuh lu yơh klei mlih. Msĕ si êlan bê tông mâo djăp năm hlăm ênoh năm alŭ, sang êa drao, sang hră mâo rŭ mkra prŏng siam. Mđĭ mlar bruă rông mnŭ pip phưi tha hlăm war mâo aprŏng alăng trĭ, hlue ngă mơ̆ng thŭn 2018 hlŏng kơ ară anei. Leh anăn mâo dlăng anei lĕ, klei bi hmô kdlưn êdi pia mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng tui hriăm bi mlar. Ngă yua anôk war prŏng, mâo mbông đoh êa, aprŏng alăng trĭ rông sa gưl mâo 100 drei bip leh anăn 50 drei mnŭ. Êlâo dih, bruă rông mnŭ bip hŏng phung mniê anei msĕ mơh dŭm boh gŏ êsei mnuih ƀuôn sang ta riêng knŏng djăp kơ ƀơ̆ng huă hlăm gŏ sang. Mơ̆ng hruê mâo hdrăm trŭn 48 mơ̆ng čar Quảng Nam, mâo knuă druh xã lĭng kahan kriê mgang knông lăn Mbah Ƀăng Jang Nam Giang trŭn nao ti lăng iêu lač. Aprŏng alăng trĭ ƀuh klei tŭ dưn klă sĭt, pia mđĭ mlar klei duah ƀơ̆ng mơ̆ng bruă rông mnŭ bip. Ară anei, klei bi hmô rông mnơ̆ng mơ̆ng aprŏng trĭ hơĭt kjăp leh anăn bi mlar sa thŭn rông tlâo gưl. Kyua mâo knuă druh bruă lŏ hma hlăm krĭng đru hdrăm nêč rông, răng mgang klei ruă tưp kơ mnơ̆ng rông, snăn đĭ lar hmar ƀiă klei ruă tưp. Sa gưl rông aprŏng trĭ mâo ƀơ̆ng giăm 10 klăk prăk. Nhìn chung từ sau khi mà chị Klă êdi mơ̆ng leh ngă klei bi hmô bruă snăn klei duah ƀơ̆ng gŏ sang hơĭt kjăp hĭn. Mâo kahan knơ̆ng bruă sang čư̆ êa, bi mguôp mbĭt iêu lač mkŏm jing klei bi hmô mkra war rông mnơ̆ng kơ mnuih ƀuôn sang tui hlue ngă. Dôk ti anôk yuôm bhăn snăn dŭm thŭn êgao, xã knông lăn La Dê nanao mâo klei mđing dlăng klei đru mơ̆ng trung ương čar, pia mkra mđĭ klei hdĭp mda kơ mnuih ƀuôn sang. Ƀiădah kyua anôk knông lăn taih kbưi snăn truh ară anei bruă mrŏ ƀun knap adôk lu klei dleh dlan. Ênoh gŏ êsei ƀun knap êbeh 31 drei êtuh. Khó khăn. Tỷ lệ hộ nghèo chiếm hơn 31%. Amâo djŏ knŏng La Dê, ti dŭm xã knông lăn êmưt sơăi klei đĭ kyar, pô ni kơ ênoh gŏ êsei ƀun knap nanao lu. Leh mâo hdrăm trŭn 48 mơ̆ng čar Quảng Nam, kơ klei čoh čuăn mrŏ ƀun knap krĭng jĕ knông lăn, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa dua kdriêk Nam Giang leh anăn Tây Giang, mbĭt hŏng năm pui kahan knông lăn hlăm kdrêč êlan knông lăn bi mguôp mtrŭt ktang iêu mthưr kơ mnuih ƀuôn sang kƀĭn mkra mđĭ bruă djŏ guôp hŏng klei mâo hlăm mdê krĭng. Êngao kơ anăn, dŭm xã leh anăn dŭm pui kahan knông lăn bi mkŏ bi mguôp hŏng dŭm knơ̆ng dhar bruă djŏ tuôm mkăn, pia đru êđai mjeh mnơ̆ng pla mnơ̆ng rông, mkŏ mjing klei duah ƀơ̆ng kơ mnuih ƀuôn sang. Hlăm wưng êgao knuă druh kahan kriê mgang knông lăn mkŏ mjing dŭm klei bi hmô đru mnuih ƀuôn sang, leh anăn trŭn nao đru mnuih ƀuôn sang mkŏ mjing klei bi hmô mkra mđĭ bruă knuă ti krĭng knông lăn. Phát triển kinh tế vùng biên, các hộ gia đình tự phát triển kinh tế hộ gia đình. Rồi sau đó là có vận động các nhà mạnh thường quân hỗ trợ sinh kế cho các hộ dân, hội nông dân, hội phụ nữ ở khu vực kinh tế để phát triển tốt về vấn đề kinh tế. Về phát triển kinh tế văn hóa xã hội thì cũng có mô hình, có các mô hình hết sức là hiệu quả, góp phần là cải thiện, nâng cao đời sống. Amâodah dŭm boh gŏ êsei ktưn kơ klei duah ƀơ̆ng mơ̆ng gŏ sang pô. Êdei anăn trŭt mčhar dŭm phung kmah ai đru leh anăn dŭm gŏ êsei mnuih ƀuôn sang ngă lŏ hma êpul phung mniê mkra mjing bruă knuă. Hết sức hiệu quả và nhiều mô hình khác nhằm chia sẻ những khó khăn cho quần chúng nhân dân. Kyua anăn mnuih ƀuôn sang phŭn mlih mrâo hlăm knhuah mĭn, amâo mâo lŏ jih knang đei klei đru, lŏ thâo mkŏm jing dŭm klei bi hmô plam jing rông mnơ̆ng, pioh mđĭ kyar bruă knuă, ktưn tlaih ƀuôn knap. Ară anei, lu klei bi hmô msĕ si pla mtei, rông ŭn jŭ ti Nam Giang, amâodah pla đang sâm ti Tây Giang ba wĭt leh boh tŭ dưn đĭ. Mình thấy nó có hiệu quả, rồi cũng có thu nhập đều đều hàng tháng, thì nó góp phần để ổn định. Ngă bruă tŭ dưn, mâo ênoh ba wĭt grăp mlan, pioh đru hơĭt kjăp klei hdĭp kơ pô. Mơ̆ng anăn mâo ai tiê bi mčhar leh anăn gĭr ktưn pŏk mphai anôk ngă bruă plam jing bi mlar rông mnơ̆ng. Klei dưi mnuih ƀuôn sang thâo săng hĭn leh kơ bruă pô mă, hlăm anăn mnuih ƀuôn sang tŭ mčhar dăng găp bi đru gŏ êsei dleh knap pioh mđĭ kyar gĭr ktưn hgao klei dleh dlan hlăm klei hdĭp. Các chủ trương mà là tránh tình trạng như trước đây là nhiều hộ, nhiều gia đình. Êlâo dih, lu gŏ êsei, lu mnuih adôk jih knang klei đru mơ̆ng knŭk kna. Ƀiădah, mơ̆ng leh mtrŭt mčhar iêu lač, gŏ êsei đảng viên nao êlâo, snăn mnuih ƀuôn sang ƀuh leh anăn tui hlue. Hộ gia đình là họ noi theo. Mkŏm jing dŭm klei bi hmô bruă, mrŏ ƀuôn knap rơ̆ng kjăp, jing sa hlăm dŭm klei kčah mơ̆ng hdrăm trŭn mrô 48 čar Quảng Nam, kơ mđĭ kyar tar kluôm krĭng knông lăn. Yap knŏng bruă prăp dăp anôk dôk kơ mnuih ƀuôn sang krĭng knông lăn, mâo dlăng ba wĭt leh boh tŭ dưn prŏng êdi ti krĭng jĕ knông lăn ala čar Lào, ti čar Quảng Nam. Anei lĕ lăng mrâo A Rơ̆ng, hlăm xã A San, kdriêk Tây Giang, čar Quảng Nam. Mơ̆ng hdrăm trŭn mrô 48, lăng anei mâo knŭk kna đru duai klei prăk, pioh rŭ mkra pưk sang lăn klông msĕ mơh čuôk hli anôk mdơ̆ng sang, mkra êlan găn êrô ba êa doh sang kƀĭn ƀuôn. Cái chương trình Nghị quyết 48 Hội đồng dân tỉnh đã phản ánh. Hdrăm trŭn 48 mơ̆ng čar bi êdah klă nik klei tŭ dưn leh anăn djŏ si klei bi hmăng mơ̆ng mnuih ƀuôn sang. Đru mguôp yuôm bhăn hlăm klei hlue ngă čuah čuăn mđĭ kyar bruă dŭm mkra klei hdĭp mda, krơ̆ng kjăp klei êđăp ênang lăn čar. Jing klei phŭn mđĭ kyar kơ dŭm thŭn ti anăp. Amâo djŏ knŏng mkŏm jing lăng A Rơ̆ng, mơ̆ng thŭn 2019 truh ară anei, čar Quảng Nam đru kdriêk Tây Giang giăm 100 klei prăk, pioh mkra giăm 600 boh sang čĭp čap, rŭ mdơ̆ng 12 sang mrâo ktuê hlue knông lăn, grăp thŭn mrŏ 230 gŏ êsei ƀuôn knap. Êgao klei čuăn hdrăm trŭn mrô 48 leh kčah. Kdriêk Tây Giang ară anei mâo tlâo xã djŏ hnơ̆ng čuăn ƀuôn sang mrâo, mâo A Tiêng, Lăng leh anăn A Nông. Êngao kơ anăn, kdriêk krĭng knông lăn anei lŏ bi liê êbeh 66 kôč 3 klei prăk, pioh rŭ mkra pưk sang lăn klông, djŏ si klei čiăng mkra mđĭ bruă dŭm mkra klei hdĭp mda krĭng êlâo hma dŭm xã knông lăn. Rŭ mkra ƀuôn sang mrâo, mnuih ƀuôn sang hơ̆k mơak snăk. Sang kâo duah êmuh kơ klei prăk tla hnô lei. Êlan găn êrô mâo rŭ mkra ruĕ, snăn mnuih ƀuôn sang duah ƀơ̆ng jăk hĭn mkă hŏng êlâo adih. Gŏ êsei amâo djăp êsei huă djam ƀơ̆ng čhum ao ôh. Trung ương čiăng kơ mâo mđĭ ktang bruă bi liê ngăn prăk rŭ mkra pioh mtrŭt mčhar hlue ngă hdră kčah 16 mơ̆ng knơ̆ng bruă kđi čar knŭk kna. Tal dua, hŏng čar Quảng Nam, čiăng kơ mđĭ ktang ngăn prăk rŭ mkra kơ xã knông lăn. Hlăm anăn mâo prăk kah mbha leh anăn mđĭ ktang bruă ksiêm dlăng snăn kơ mâo ba wĭt klei tŭ jing, djŏ si klei čiăng knhal tuč anăn lĕ mrŏ ƀuôn knap rơ̆ng kjăp kơ mnuih ƀuôn sang. Čar Quảng Nam mâo êlan knông lăn dlông êbeh 157 kilômet hŏng 14 xã knông lăn, anôk hdĭp mda mơ̆ng lu djuê ana ƀiă msĕ si Ktu, Wê, Ta Riêng. Krĭng knông lăn mlih mrâo msĕ hruê anei, kyua mâo êlan hdră klă djŏ, hdră bruă kƀĭn rŭ mkra kơ krĭng čư̆ čhiăng mơ̆ng đảng knŭk kna. Klei gĭr ktưn mơ̆ng dŭm knơ̆ng dhar bruă knơ̆ng bruă sang čư̆ êa knông lăn, pô nik kơ hdră mtrŭn 48 mơ̆ng čar Quảng Nam leh kčah mtrŭn. Nam Giang cũng đã có cái thống nhất với đặc trưng một năm. Kdriêk Nam Giang bi tŭ ư leh hŏng kdriêk đặc trưng čar Sê Kông Lào. Sa thŭn mră đru 10 gŏ êsei tlaih ƀuôn knap. Bruă mă klă sĭt anăn lĕ, kriê dlăng mđĭ mlar bruă lŏ hma hŏng ênoh prăk đru 200 klei prăk kơ 10 boh gŏ êsei. Kâo ƀuh ênoh prăk 20 klei prăk anăn jing ngăn prăk prŏng mơ̆ng kdriêk. Là một nguồn lực rất lớn với huyện. Hai huyện Nam Giang và Tây Giang Dua kdriêk Nam Yang leh anăn Tây Yang bi jĕ mjing hŏng ka lum leh anăn đặc trưng mơ̆ng Lào. Kâo ƀuh dua kdriêk anei hlăk ngă jăk bruă anôk pô leh anăn dŭm đŏng čĭ gĭt gai mơ̆ng dua kdriêk anei dlăng kơ mnuih ƀuôn sang dua kdriêk đặc trưng leh anăn ka lum msĕ si mnuih ƀuôn sang mơ̆ng Nam Yang leh anăn Tây Yang pô mơh. Kyua anăn, klei dlăng kriê anei hmei pah mni jăk kơ dua kdriêk anei đru mtrŭt mčhar dua nah mâo ba wĭt leh sa klei mơak. Mbĭt hŏng ênoh prăk đru 1 thŭn êbeh 100 êklei prăk mơ̆ng knơ̆ng prăk čar Quảng Nam. Snăn, hŏng klei đru mơ̆ng kahan kriê mgang knŏng lăn đru leh kơ 14 xã knŏng lăn ƀrư̆ mlih mrâo grăp hruê. Lu thŭn êgao, dŭm pui kahan knŏng lăn knuă truh mđĭ ktang klei hưn mthâo, hlue mbĭt hŏng dŭm gưl knơ̆ng bruă đảng, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa, hlue ngă hdră bruă knŭk kna kčăm trŭn rŭ mkra ƀuôn sang mrâo. Dŭm hdră bruă đru mđĭ kyar bruă duh mkra tlaih ƀuôn kna brơ̆ng kjăp. Snăn êngao kơ knuă truh lĭng kahan knŏng lăn bi mguôp leh hŏng phung rai dam hlăm krĭng đru giăm 2000 hruê mă bruă, mkra êbeh 100 boh sang, mkra kban găn êrô, đru 200 gŏ êsei tlaih ƀuôn knap. Hơn 200 hộ thoát nghèo. Thì trong thời gian qua thì bộ đội biên phòng tiến hành cũng rất tốt, như là các mô hình Kahan kriê mgang knŏng lăn mkŏ mjing leh klei bi hmô msĕ si đru hđeh nao sang hră, anak rông pui kahan knŏng lăn, mngan bur kmah ai. Thŭn mrâo knŏng lăn hơĭt mđao ai tiê mnuih ƀuôn sang. Mâo mtrŭt mčhar tar kluôm hlăm dŭm knơ̆ng bruă kahan knŏng lăn kluôm čar. Bi mkŏ tliêr kjăp hĭn klei hgŭm mguôp kahan mnuih ƀuôn sang. Mkŏ mjing ai ktang hlăm bruă kriê mgang kdriêl lăn ala čar, krơ̆ng kjăp klei êđăp ênang knŏng lăn ala čar. Êlan hdră mkŏ mjing krĭng knŏng lăn tăng kjăp mdrŏng siam, mra dôk tui si ti anăp. Dôk lu klei dleh dlan klă sĭt, klei thâo mơ̆ng mnuih ƀuôn sang krĭng čư̆ čhiăng adôk kƀah, pưk sang lăn klông ka mâo rŭ mkra, pui kmlă yua kơ bruă, klei duh ƀơ̆ng aguah tlam ka ênŭm djăp. Ƀiădah, hdră kčah mơ̆ng Quốc hội, mra bi liê lu hĭn kơ krĭng mnuih ƀuôn sang djuê ƀiă leh anăn krĭng čư̆ čhiăng. Hŏng knơ̆ng bruă đảng čar, amâodah hdră mtrŭn 48 mơ̆ng knơ̆ng bruă bi hgŭm mnuih ƀuôn sang čar Quảng Nam. Kơ mđĭ kyar bruă duh mkra klei hdĭp mda dŭm xã knŏng lăn bi mguôp hŏng mđĭ ktang kriê mgang klei êđăp ênang lăn čar. Klei jĕ giăm hŏng ala čar găp gưl thŭn 2029, 2025. Mra jing giê đưl đru kơ krĭng knŏng lăn dŭm kdriêk krĭng čư̆ čhiăng čar Quảng Nam, mđĭ kyar hơĭt kjăp hlăm wưng ti anăp. Klei hdĭp mnuih ƀuôn sang krĭng knŏng lăn ƀrư̆ hruê trei mđao yuôm mơak, leh anăn kdriêl lăn ala čar ƀrư̆ hruê ƀrư̆ rơ̆ng kjăp. Của đất nước ngày càng thêm vững chắc.